Okay, ready, player. Aton dula, groupings. Gina, play na. Tuyok, sayaw. Yay. Okay, group into 3. 3 ha, 3 ra. 3, o upat mo, dili na pwede. 3 ra, 3. Upat na mo diha. Upat na mo diha, upat na. 3 ra, 3. 3 ra, 3. 3. 3, 3. Oh, ana, out pastor. Oh, out pastor, out. Oh, out na dia pastor. Oh. Okay, sayaw. Gi, sayaw. Okay, group into 5. 5. Sige, 5. Gi, 5. 5 kabuok, 5. Oh, 5, sige. Oh, kana. Oh, upat na mo. Oh, upat. Kuha nga na lang isa. Oh, isa na lang kulang. Isa. Oh, isa na lang kulang ha. Isa. Oh, isa na lang kulang. Oh, isa kulang. Isa. Pangita mo isa. Oh, tara. Oh, Pilde Jesus out. Okay, kamong kuhan. 5. Gi, rilong na. Gi, rilong. Last tara. Gi, rilong. Gi, sayaw. Gi, kana, sayaw. Okay. Group into 2. 2. Tagduha. Oh, tulo mo diha, di na pwede. Oy, dili na pwede ha, tulo mo diha. Di na pwede. Oh, di na pwede. Wala, upat mo na, di na pwede. Oh, duhara. Duhara. Oh, tulo mo diha, dili na pwede. Oh, tulo na, di na pwede. Idol Rane, di na pwede, tulo mo diha. Kinanglan duhara. Oy, Idol Rane, di na pwede, tulo mo diha. Duhara. Oh, sige, duha. Oh, kana, sige. Oh, kana, sige, duhara. Sakto na silang Jerome, si Ricky. Oh, pangita mo yung kauban. Okay. Sige, kuha. Sige. Pangitay mo kauban. Sige, kana, badut. Pangitay mo kauban. Sige, kana. Oh, sige. Kana, sige, pangitay mo kauban. Nasa napita. Sige, kana. Oh. Tara, oh. Pangitay mo kauban, Brad. Nasa naman kanimita, Brad. Oh, abante, tunahan, straight, tali. Tara, ibabaw, gini. Ibabaw, na, straight, straight. Straight, kana, straight. Straight. Oh, to. Kana, mana kauban yun. Wala, Milde na. Gisayaw. Okay, group into 3. Tulo. Gi, kana. Oh, tulo. Wa na, Jerome, Pilde Jerome, out Jerome. Okay, padayon mo tulo, tuyok mo, buwag. Buwag. Gi, sayaw. Okay, sayaw. Okay, sayaw, tuyok. Okay, group into 2. Gi, pangita si kauban. Gi. Okay, gi, sige. Kana, sige. Pangitay mong kauban. Oh, kana, gi. Hilam magyud. Kana. Okay. Oh, ana. Daog na. Pildi si Bado. Okay, daog si Ricky og si Roland. Sila mo inindaog.